Jestli někdy budou pod střechou olomoucké ledové arény, ať už staré či nové, viset dresy největších osobností klubu v historii, jak to bývá zvykem i v NHL, nebude mezi nimi dozajista chybět ten s číslem 42. Patřil brankáři Branislavu Konrádovi. Dlouholetá jednička v 37 letech ze zdravotních důvodů odchází do hokejového důchodu. Do branky se Konrád postavil naposledy v loni v březnu. Pak už ho na led nepustila bolavá třísla a problémy s kyčlí. Odohral som tu 9 sezón. 10. už bola v podstate len, že som sa tu zúčastňoval. Pocity mám dobré, no tak nie som najmladší. Zdravie si nevyberáme a posledný rok som sa už tým pretrápil, takže asi to tak malo byť. Konrád přišel do Olomouce z Trenčína v roce 2015. Za Moru odchytal 359 utkání, z toho 171 vítězných. 32krát uhájil čisté konto. Stal se miláčkem fanoušků, kteří trnuli o jeho život, když mu v létě roku 2021 soupeřova brusle prořízla krk. Uzdravil se, Plech Arena i poté často vyvolávala jeho jméno a těšila se z jeho fantastických zákroků i oslavných kreací po vyhraných duelech. Tie prvé roky super, potom to bolo samozrejme jeden rok trošku lepší, jeden horší, no ale vždy sme to nejak dotiahli do play-off. Čo bude mrzieť možno tá prehra v štvrťfinále s Plzňou v 7. zápase, tam sme boli hodne blízko nejakému možno väčšiemu úspechu. Stále sme mali premiérku cez 4500 ľudí, čo je úplná paráda a atmosféra to bola vynikajúca. Aj na prípravné zápasy, keď prišlo málo ľudí, tak tým, že to rezonuje ten plech, takže to bola vždycky atmosféra, povedal by som, jedna z najlepších v extralíge. Výkony v olomoucké brance ho vynesli do slovenské reprezentace. Zúčastnil se 4 světových šampionátů a 2 olympiád. Olympiády boli perfektné, tam som si aj zachytal, dokonca sme mali aj bronzovú medailu, čo bola úplná paráda. Olomouc si zamilovala jeho a on ji. Domov je ale domov, s rodinou se vrací natrvalo do rodné Nitry. Pretože sme tu nádherné roky, narodila sa mi tu dcéra, decka chodili do škôlky, teraz chodia do školy. Máme tu hodne kamarátov, známych, takže toto nám bude určite chýbať a zatiaľ tomu nechávam voľný priebeh. Vôbec neviem, že či chcem ostať pri hokeji, nechcem. Momentálne si tým vôbec nezaťažujem hlavu, užívam si voľno a niekedy v lete, po lete sa rozhodnem, čo bude so mnou ďalej. Do Plech Arény by se ale chtěl v létě vrátit a rozloučit se spoluhráči i fanoušky přímo na ledě. Tak se nechme překvapit. A snad mohu i za všechny příznivce Mory říci na závěr: Braňo, díky.